na taba ni veiqaravi sa sega ni yalani ga ena nodatou taba ni lotu na Assemblies of God. Vaka ga na yaca ni nodatou valenilotu vinaka eke, worldwide. Keda na bolea o keda na veika levu. Bolea o keda na worldwide. Praise the Lord. Amen. Na noqu veiqaravi ya. Au sa sega ni veiqaravi ga ena taba ni Assemblies of God, au sa veiqaravi ena lotu cava ga e vakabauta na iVolatabu. Ka ra wilika tiko na iVolatabu. Ena kena ivakavakadewa vakaviti, ena vakataba e Viti. Kena ivakavakadewa vakaSamoa, ena vakavosa tu na 16 na matanitu e qaravi tiko mai Viti. Kei na veimatalotu vaKarisito kece. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga ni rawa ni veivakayagataki tiko na Kalou ena tikina ya. Ka gone ya au gole mai kina kena bose. Au sa marautaka vakalevu noqu mai vakaraica tiko na noqu gole mai. Au marautaka na noqu mai lutu tiko i ke ena loma ni macawa, vakavinavinaka talatala. Dini na matavuvale, vaka kina soqosoqo lotu vinaka i ke. Ena noqu mai vakacagicagi tiko. Vakacagicagi tiko ena loma ni macawa oqo. Marautaka na presence ni Kalou. Marautaka na presence ni Kalou. Ni da veitalanoataka na Kalou, ni da veitalanoataka na Kalou, na nona presence, na nona iserau, se na nona tiko na Kalou, e rua na kena iwasewase lelevu. E dua na ka e vakatokai ena kena vosa vakaperitania, na vakasama vakaivolatabu na omnipresence. Omnipresence, e na baleta God is present everywhere. Se o vakila se sega, God is there. Because he is omnipresent. Na Kalou duadua ga e tiko ena veiyasana kece ga. Setani e rawa ni tiko ga ena dua ga na vanua ena dua na gauna. So vei keda sa da lai vei Setani, keimami sa vakayagataka tu ga na Kalou o koya. Me dua na, me da kila o Setani, e dua ga na Setani. Au na sega ni vunautaki Setani nikua. Noda rau e vunau ena tiko na Nehemaia kena wase 6, me taroga ga vei keda, ena qai wiliki vei keda na gauna sa da tara tiko kina na rau e vunau. Cega rawa tiko, baleta e tiko kina na vakasama. Ia, na Kalou duadua ga e tiko ena veiyasana kece ga. E? Keu lako na daunisame, keu lako e bulu, keu lako ena sauka ni mataka, e vei ga na vanua. Nomuni sere, oya vakatokai na omnipresent of God. Ia sa qai tiko tale e dua na mataqali presence ni Kalou, koya vakatokai tiko na Shekinah glory. Shekinah glory. Shekinah glory, kena ibalebale ya, na Kalou dau vakatakilai koya ena veivanua eso ena Shekinah glory. E kila vinaka vei keda iVolatabu that God inhabits the praises of his people. Ni da vakavinavinaka vua, ni da laveti koya ena Shekinah glory. Sega ni o raici koya, tukuna tiko vaka o Jisu vei Nikotimo ena Joni ni kena wase 3, tukuna vaka o koya na Yalo Tabu ni Kalou e vaka tale ga o koya na cagi. Sega ni o raica na cagi, o vakila ni liwa vei koya na cagi, sa vakaevei? Vakila ni liwa vei koya. Koya au vakavinavinaka tiko na mai tiko i ke, soqosoqo lotu vinaka i ke. Vakila tiko na Shekinah glory ni Kalou. Ena vanua ni sel, au vakaitikotiko tiko kina, au tiko kina, au veitalanoa tiko kei talatala, au saga tiko meu toboka na raivotu i talatala, na yalo i talatala, vakila tiko, marautaka tiko. Praise the Lord. Amen. Vakavinavinaka vakalevu. Ena siga vinaka nikua. So era dau taroga vaqo, o ni sa cava rawa ni vakasinaiti kina na Yalo Tabu? So sa rawa ni dede mai, sega ni kila rawa tiko o koya. O ni sa cava me rawa ni vakasinaiti kina na Yalo Tabu? E levu na ka e rawa ni da vakamacalataka kina. Ia au via cavuta vei keda e dua na tikina bibi me dau rawa kina vua na Yalo Tabu ni Kalou, me dau vakasinaiti keda, me dau ceguvi keda, e noda itavi ga o keda me da surrender vua. Hallelujah. Na vosa ga na surrender. When you completely surrender to Him. Amen. Dua na ka e dau vakalatilati ena nomu vakila iko na veivakasinaiti ni Yalo Tabu, ia e levu tu na distractions. Baleta na yago vata kei na yalo. E kila vakavinaka tiko na Kalou e yalo. Na Kalou ena rawa ga ni da na qaravi koya vakayalo vakaidina, ka tukuna o Jisu. Io, keda eda bula tiko ena vuravura ni yalo. The visible. Na Kalou e invisible. Keda na bula tiko ena vuravura ni yalo. Na rogo, na rorogo, na ka qo, na ka qo, na veika eda raica, e lesu mai. Koya e taura e dua na gauna meda na vakarautaki keda, me rawa ni da na lako sivia o keda na ivakatagedegede se na physical realm, mo curuma yani iko na spiritual realm. Praise the Lord. Curuma yani iko na spiritual realm. Ia, ia levu na ka o lako curuma ena loma ni dua na siga. Levu na ka o lako curuma ni se bera ni o mai lotu. Levu na ka e tara na bula, levu na ka e gole kina na vakasama. Dua na itavi levu ena qarava tiko na matasere, dua na itavi levu tu qarava tabana ni media, dua na itavi levu keimami dau raica na italatala, me dau vakalailaitaki na veika e rawa ni vakaleqa se distract-taki iko. Baleta me rawa ni rawarawa, vakabibi kevaka e dua o iko se o vulagitaka o iko na nomu toso mai na itagede vakayago, mo na toso ki na itagede vakayago. Praise the Lord. Amen. Oi, toro, vakavinaka vakalevu, toro na sere. O, vakavinaka vakalevu na set up. Dua na ka noqu marautaka tiko na Kalou, na noqu mai lotu tiko i ke, vakakina na macawa sa oti au a lotu tiko mai, vata kei na italatala Bere, vata kei na italatala Sunia, vakakina na lotu Rakumi. Koya ga ya dua na ka au via cavuta ga, kevaka iko e dua o sasaga tiko, sasaga tiko. Baleta rawa ni o qarava na Kalou ena nomu level ga vakayago. Rawa tale ga ya. Rawa ni o qarava na Kalou ena nomu kaukauwa ga vakayago. Nomu kila ga vakayago. Ia, e vakaiyalayala ga na ka o rawa ni o vakayacora ena nomu kaukauwa ga vakayago. Au dau kaya vakawasoma ena so na vanua au vakaitavi kina. E rawa ni bera tiko mai na Kalou na gauna ni lotu, sa rawa ni na qiri vua, Turaga, ni kua ni leqataka, ni qai yaco ga mai na gauna ni yaco mai kina, keimami sa na tekivu rawa tiko e liu. Iko vakila so na gauna. Ia kevaka se bera mai na Kalou, baleta keda sa na mate tu na lotu, sa vei. We can do church without God. Ia, ka bibi me da kila tiko ni sa sega ni tiko na lotu, na Kalou, na Mosese vua na Kalou. Na gauna sa tukuna kina na Kalou me ra sa biuti Ijipita me ra sa lako. Ka kece sa vakarau tu. Ka taucoko sara ga sa vakarau tu. Sa qai tukuna vua na Kalou vei Mosese. Sa vakarau tu na ka kece ga. Now it's time for you to go. Qai vaka ko Mosese, keimami na sega ni lako kevaka o ni sega ni lako vata kei keimami. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ia meda na qarauna tiko na lotu edaidai. Au vosa tiko, au vakanananu tiko vakalevu i Viti, baleta na vanua au veiqaravi tiko kina, au dau cavuta vakalevu vei ira mai Viti. Na kila na lotu sa tu qo vei keda, we can go without him. Ia, ka bibi vei keda meda kila tiko keda ni da lako vata tiko kei na iserau ni Kalou. Praise the Lord. Praise the Lord. Levu na ka eda dau lako curuma ena noda bula vakalotu, na noda bula ni muri Jisu. Dua na ka e talei kina na bula e vakasinaiti ena Yalo Tabu. Baleta na bula e vakasinaiti ena Yalo Tabu e sega ni vukei keda ga ena gauna eda dau mai lotu kina, me rawa ni yavavala tiko na cakacaka ni Yalo Tabu. Me vaka eda rogoca ena mataka nikua, e operate na spiritual gifts. Operate na spiritual gifts vei iratou na matasere. Or operate na spiritual gifts vua na italatala, ena gift of administration, se na leadership, na dimusavosa, vaka kina vakadewataki na vosa, e vakatokai ya na spiritual gifts. Vakamacalataki tu ena imatai ni Korinica na kena wase 12, vakamacalataki tale tu ga ena imatai ni Korinica na kena wase 14. Ia na ka e talei kina na bula vata kei na Kalou, ena noda bula ni veiwekani vata kei na Kalou, ni isolisoli ni Yalo Tabu e sega wale ga ni ka me vukei keda ena noda bula vakalotu. E vukei keda sara ga ena noda bula ena veisiga yadua. Mai vale, vanua ni cakacaka, koronivuli, e gaunisala, ena loma ni motoka, se na loma ni basi, se na loma ni waqavuka. E dua na ka au gadreva meu na wasea vei keda edaidai, ya na vanua eda na raica kina na Nemaia na kena wase 6. Ni da raica na bula nei Nemaia, e tautauvata ga kei na lewe levu vei keda. Nemaia e sega ni parofita, koya e sega ni bete, o koya e sega ni tui. Sega ni dua na itutu vakalotu levu e qarava tu e Neemaia. Koya e dua ga na vakalesilesi vakamatanitu. Civil servant. Koya e dua ga na lewe ni vavakoso. Veiqaravi tu mai ena dua na vanua tani. Qarava tu o koya na dua na tui mai na dua na vanua tani. Rawa ni retire yalo toka mai kea na bula nei Neemaia. Koya na dua me dau vakarautaka na kena kakana na tui. Vakarautaka na mena waini. Neemaia is a cupbearer. Eda na rai ena noda vakasama vakayalo se na noda vakasama vakaivolatabu, e vaka o Neemaia e vaka e dua wale ga na tamata wale ga tabu yani. He was just an ordinary person doing an ordinary job, living far away from Jerusalem, away from the temple, lai bula vakavulagi toka. E dua na ka eda raica na nona bula o Neemaia, e rawa ni da, we can identify with Nehemiah. E rawa ni da raica, o, au tautauvata sara ga kei Neemaia. Noqu bula, noqu veiqaravi, au sega beka ni cakacaka vakaitalatala, au sega beka ni qarava e dua na itavi levu e valenilotu. E dodonu mo kila iko na siga edaidai ni o Neemaia e vakaraitaka vei keda ni Kalou e lai digitaka ga o koya o cei me via vakayagataka. Ni sa noda itavi ga o keda meda vakarautaki keda ki na veikacivi cava ga ni Kalou ena vakayacora ki na noda bula. Karua ni ka meda na vakanananu vei Neemaia ni bera ni da na raica na noda lesoni ena mataka edaidai. Ni o Neemaia, na gauna sa vosa kina vua na Kalou me lesu i Jerusalemi, vua na gauna e kasura tu kina o Jerusalemi. Ni oti e 500, ni vo e 537 na yabaki me sucu na Karisito. Kasura o Jerusalemi, vakacacana Jerusalemi o Papiloni. Ka vakayacora o Papiloni, na gauna mai vakarusai Jerusalemi kina, o koya qai kauti ira kece na vuli vinaka, kauti ira kece na cakacaka vinaka, kauti ira kece na cauravou, na goneyalewa, rairai vinaka. Sa ra qai biu ga mai Jerusalemi ira na wamalai. Sa ra qai biu ga mai Jerusalemi o ira na tauvimate. Sa ra qai biu ga mai Jerusalemi o ira na qase, sa ra qase sara. Na gauna sa vosa kina na Kalou vei Neemaia me lai tara na mai Jerusalemi, ra waraki koya tu mai o ira na wamalai. Ra tavaki koya tu mai Jerusalemi o ira na kena matua, sa ra qase sara. Dua mada ga na gauna na nona taura o Neemaia me saga mada ga ni bera ni tara na bai, me tara cake mada ga na yalodra mada ga o ira ka vei ira. To lift up the morale of the people, eh? Because the people were down, were discouraged. Era malumalumu, era lecaika. So Nehemiah took time to build up the morale, the spiritual life, to cheer them up, to encourage them. Sa na gone dau vakila ya. Yaco mai na yalo i lai. Yaco mai na vakasama ni druka. Yaco mai na vakanananu ni sa sega ni rawa. Dua beka na department o veiqaravi kina, dua beka na ministry o veiqaravi kina. O na veiraici beka vaqo vaka e sega ni kaukauwa vinaka mai na nomudou veiqaravi ena nomudou cell beka se vei. De yaco mai na yalo i lai. Kua ni guilecava. Nehemiah e lako curuma tale ga na dredre vaka. Ko gone na siga levu edaidai, eda na raica e vica na ka vuni nei Nehemiah. Eda na raica na ka vuni. What are some of those secrets of Nehemiah? Me yaco kina o Nehemiah mai na mataqali environment e bula kina o koya, tu vakavulagi, dua ga na na dau veiqaravi ena vale ni tui. Sega ni bete, sega ni tui, sega ni parofita. Ia na Kalou me vakayagataki koya. Me vakayagataki koya ena dua na itavi levu. Ni mai vakayacora ni mai na itavi ya. E vakayacori sara ga ena kena ivakatagedegede cecere duadua. Tiko na wase 6 na talo kece mo na kena vakalekalekataki. Eda na raica na noda lesoni ena noda levu. Sega wale ga ni koya. Nehemaia tale ga ena gauna e veiqaravi kina, sa dua na ka na levu ni veisaqasaqa. Sa dua na ka na levu ni meca me veivakayalolailaitaki. Sa dua na ka na levu ni coqa. Sa dua na ka na levu ni vakabesebese. Me yaco e dua na gauna da kila e volai o Nehemaia, e yaco e dua na gauna, dua na iseleiwau era taura ena dua na ligadra, dua na iyaya ni cakacaka era tara tale e dua na ligadra. E au dua na noqu bula vakaitalatala, na noqu bula vakavuli mai, ena noqu veiveikilai vata kei na Gone Turaga o Jisu. Au kila e vuqa vei keda rawa ni da na raica tale ga vakakina eso na dredre da dau lako curuma. So na meca era dau takosova na noda bula. So na yalolailai dau basika ena so na gauna. Au se bera ni yacova e dua na ivakatagedegede, au sa cakava tiko na cakacaka ni Kalou, dua na ligamu sa dua tale ga na tamani sele levu sa tara tu ena dua na ligamu. Da qai raica kina na veika e lako curuma mai. Ia na cava na nona ka vuni o Nemaia? E me na taro eda na taroga tiko. Ni o ni na rogoca tiko mai na noqu vakamacala kei Nemaia tiko. What are some of Nehemiah's secret that enable him not only to fulfill God's call upon his life, but to be able to complete his task with the best, with excellence. Oh, hallelujah. Ka sa dodonu me da kila, Kalou sa kacivi keda. E kacivi keda me da vakayacora na cakacaka ni Kalou ena kena itagede e cecere duadua. E vinaka duadua. Baleta o koya solia na luvena e dua bau ga sa vakatubura. Me mai mate. Na luvena yalo savasava, sega ni bau ca e dua na tikina, without any blemish of sin, without any stain of sin. He was completely perfect. Taucoko na nona bula o koya. E sotava taucoko o koya o Jisu ena nona bula o koya. E sotava vinaka o koya na ivakaro ni lawa. Jesus completely satisfied the strict requirements of the law. Qai yaco o koya me mai taqavua, me mai colata o koya. Me mai colata o koya na noda ivalavala ca kece na kai vuravura. He became the chief of all sinners. He became a rapist to the lowest degree. He became a murderer to the lowest degree. Me rawa vua e dua se vakaevei na lolovira ni nona bula. Me rawa ni vosoti ena vuku ni nona mate mai Kalivari. Amen. Da na raica na Nemaia na kena wase 6 na ka vuli ni Nemaia. Au na tara vakatotolo vei keda. Eda na wilika vata tiko na kena lesoni. Ena wase tiko vakava. Ena va tiko na tikina, au sa cega tiko na noqu iVolatabu. Meu vakarawarawataka ga vei keda edaidai. Nemaia na kena wase 6. Kena imatai ni vakasama e basika mai na tikina e 1 me yacova na tikina e 4. Ena wase tiko vakava, groups of four verses, e? Ia matai ni noda vakasama, matai ni ka vuli ni Nemaia. Rawa ni vakayagataka turaga kei na marama, Rawa ni o maroroya, vola, tovolea mo vakanananu kina. Baleta na draki osooso lako curuma mai na vanua ni cakacaka, vanua ni veiqaravi, ena veisiga, mai vale. Rawa ni o maroroya na vica na vakasama oqo, rawa ni vukei iko tale ga ena nomu bula ni qaravi Kalou, nomu bula ni qaravi itavi ena veisiga yadua. Kena imatai ni vakasama e tiko ena tikina e 1 me yacova na tikina e 4. Au kerea kevaka e tiko vei iko na iVolatabu vakaviti, au kerea mo ni na wilika mada mai ena mataka edaidai. Tikina e 1 me yacova na tikina e 4. Ni sa dau wilika tiko, tovolea mo raica vakavinaka sara tiko na ka e volai tiko. Praise the Lord. Baleta ena basika mai kea na nona ka vunau mai. Au kerea kevaka e tiko na nomu iVolatabu vakaviti, rawa ni o yadra mada ga mai mo raica era lelevu tiko se lewe vica. Au kerea kemudou na veiwekani mo dou wilika sara mai cake me rawa ni da rogoca taucoko ena mataka nikua. Tikina e 1 mai na tikina e 4. Dua, rua, tolu.